te kɔn kɛ dɛɛk mi di̱i̱t, and then nyɔk te kɔn under development gua̱n ni kɔn diaal ti ŋuan. Thilɛ kɔn cɔri, thilɛ kɔn duel gɔri, thilɛ kɔn business ti di̱t ti dɔŋ dee kɔn rɔ luäk kɛ jɛ, thilɛ kɔn security mi thuɔ̱k, thilɛ kɔn economy mi gua. So rɛy Nuɛri kɛɛliw, ɛn Nuɛri ti wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw, ŋu guic i̱ la riɛk dhɔran gua̱a̱mi kä South Sudan kiɛ kɛ Ethiopia, min la riɛk dan kɔn Nuɛri ŋu? Thank you. Ci lɔc tɛth kɛ jɛn question ɛmɔ. Kä question ɛmɔ, I think cɛ cop rɛy yiɛn kɔn kä cɛ pua̱ny kɔn cop alɔŋ. Ɛn ɣöö ɛŋu däk kɛ dhɔl Nuɛri? Kä Nuɛri ɛŋu ci kɛn duɔth jɔk alɔŋ ɛnɔnɔ? Thilɛ kɔn duel gɔri, thilɛ kɔn cari, dhol kɔn ti ŋuan ɛ tɛ, thilɛ kɛ, thilɛ mi ca lat mi wi̱i̱ kä county ni kɔn. Mi ti rɛy ji̱ kɛny. Di ɛ jɛ county ni kɔn, thilɛ mi ca lat. Mi ji̱n wi̱i̱ kä rɛy lɔɔkä bɔ. Thilɛ mi ca lat. Muɔ̱nɛ kä Fangak thɔŋ mi wanɛ kä Bentiu. So mi go̱r kɔn ɛ mat kɛ. Yɛn na mi ca yɛ nyuak. Kä go̱r kɔ ba yɛ bath. Ɛ jɛn ta̱a̱ mɛ lɛ yɛn a gɔaa ɣöö bia riɛkdun bia ŋa̱c. Kɛ nhiam bia kɔn ŋa̱c, aŋa go̱r ɣöö bi nɛy bath kiɛ bi nɛy näk. Ram ɛmɔ mi cia identify, ca lɛl kɛ rual, kä ca lɛl kɛ rup rup. Guɛy jɛ mi ci kɔn ŋa̱c ɣöö ŋak ɛmɛ, jɛ ram a go̱r ɣöö dee nɛy bath kä bi ciöt a jia. Mɛ la lat ciɛ ŋuani kɔn ɣöö lanɛ jɛ kɛ päl piny. Nɛmɛ go̱r ɛ ŋiɛth. Ala ko̱r ŋäc kɔn ɛ kɛl mi gɔaa kɔn ɛ strength kä kɔn. Ban ŋiɛth ɣöö banɛ la kɔn nyuur, canɛ jɛ la kɔn guic. Banɛ dup ti bɔk jɛ banɛ guic. And then banɛ moc ca bi yɔ banɛ jɛ ɔ dismantle nɔmɔ. Kɔn democratic. Kɔn nɛy ti cual in Nuɛri. Thilɛ kɔn cia jiɛk. Kä kɔn bɛ lo̱k kɔn ram mi yaŋ na. Ɛ jɛn guic yɛ wecɛ na dee gua̱a̱n tɛm mi ruac kɔn. So nɛmɛ guɛc jɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t kä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ram ɛ dee kɔn moc riɛk canɛ jɛ guic ɛ gua̱a̱, but canɛ ŋiɛth dhan canɛ use. Rɛwdɛ, ɛ ɣöö ɛn te kɔn lat kɔn kɛ dee buɔ̱m buɔ̱m dee dɔ̱ŋ dee kɔn tɛk la kɛ wi̱i̱ a lat kɛ raan. Tɔ̱tɔ̱ yɔ ba kɔ liŋ. Ca kɔ liŋ yɔ bi raan rɔɔd ɛ kɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba kɔn ba daak. Kɛ ɣöö yɛ jɔɔc kɔn la kɔn ŋa la daak kɛ lɔŋ easy lɔŋ dee kɔn daak. Kɛ ɣöö la kɔn ŋɔak anaŋ emotional. Nɔmɔ cɛ kɔn näk alɔŋ. Ku jɛn tämɛ, te kɔn ni kɛ kua̱r ca kɔn daak kɛ. Ni kua̱r tɔ̱ ni tämɛ. Lɛl kɛn lɛ wä leny ni ram go̱o̱r ɣöö dee kɔn bak. Ala lɛl wä leny ni yɛ ni kɛ gak. Ala cɛ wä nak ala kɔn ni ciɛ man ni kɛn lɛl na lɛ nyuɔn. So nɔmɔ ni jiɛk kɛ wä la kɔn ŋa la daak kɛ. Guɛc jɛ dee wä ti kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m alɔŋ. Diɔ̱ɔ̱diɛn ba ɣöö kɔn go̱o̱rɛ yɛ banɛ ŋa̱c wä kɔn ni. Ŋu go̱o̱r kɔn. Kɛ yɛn na ba cia bi tɛr ba. Mi kui̱ yɛn ma go̱o̱r yɛn ɛ. Bia cuc. Guɛc jɛ jɛn la ran ŋa la bath kɛ go̱o̱r ram ni ŋäc kɔn ni kɔn dia. Ni rɛy ta̱a̱ dɔ̱ŋ pith kɔn. Mi ji̱ ram te kɛl kɛ mɛn kɛ kui̱ ma go̱o̱ri. Ba ji̱ ŋal bath. Kɛ ɛn bi go̱o̱r ɔ bi na guɔ̱ɔ̱r, bi na guɔ̱ɔ̱r. Kɔn ci kɔn bi a go̱o̱r ina. Canɛ rɔɔdan moc kɛ the plan mɛ banɛ tëkdan banɛ rialikä. Kä canɛ ŋa̱c ɣöö bath kɛ ni kɔn. Tëëkɛ nɛy ti ci kɔn go̱r ɣöö banɛ bi kɔn ɛ do̱r bum bum. Kä mɛn lo̱k kɛ kɔn bä, ɣöö dee kɔn wec dee kɔn rialikä. Dee kɔn wec, dee na nyuur kɛ päl piny, ca raan dee cäŋ ɛ jiäk. Tëë tha̱a̱ŋ nath ciɛ nhɔk ɛn ɛmɔ. Guɛc ti̱ti̱ kɛn yɛ dhɔran ɛlɔ̱ŋ.